Ama nyamo na yaon ka sa langit, pabanalon an ngaran mo. Magdatong an kahadean mo, mangyari an boot mo digdi sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw itao mo samuya ngunyan. Patawaron mo kami kan samong mga kasalan, siring na pinapatawad nyamo an mga nagkakasala samuya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tan Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa samong kagadanan. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tan Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa samong kagadanan. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tan Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa samong kagadanan. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tan Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa samong kagadanan. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tan Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa samong kagadanan. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tan Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa samong kagadanan. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tan Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa samong kagadanan. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tan Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa samong kagadanan. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tan Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa samong kagadanan. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tan Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Pag-omawon, Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa samong kagadanan. Amen. Pag-omawon an Dios Ama, an Dios Aki, Dios Espiritu Santo. Siring kaitong pag-omaw sa kainot-inot, panggayong aldaw, sagkod pa naman, ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samong mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo nin impyerno. Dara sa langit an gabos na kalag sa purgatoryo, orog nang gayo na ngaipo kan saimong pagkaherak. An ikalimang mamurawayon na misteryo, an pagkoronahe ki Maria Santisima bilang Reyna nin bilog na linalang. Ama nyamo sa langit, pabanalon an ngaran mo. Magdatong an kahadean mo, mangyari an boot mo digdi sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw itao mo samuya ngunyan, asin patawadon mo kami kan samong mga kasalan, siring na pinapatawad nyamo an nagkasala samuya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tan Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tan Dios yaon saimo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahay an saimong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan nyamo. Amen. Tara, Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tan Dios yaon saimo. Binarog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan nyamo. Amen. Tara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Binarog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan nyamo. Amen. Tara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Binarog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan nyamo. Amen. Tara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Binarog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan nyamo. Amen. Tara Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan tang Dios yaon saimo. Binarog ka karahay sa mga babae gabos, asin orog pa karahay an saimong mal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Dios, kami an makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan nyamo. Amen. Pag-omawon an Dios Ama, Dios Aki, patin Dios Espiritu Santo. Siring kan pag-omaw sa kainot-inot, ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samong mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo nin impyerno. Dara sa langit an gabos na kalag sa purgatoryo, orog nang gayo an naipo kan saimong pagkaherak. Tara, Santa Maria, Reyna, Ina nin pagkaherak, tara, kabuhayan asin kamisan. Ika an pinanarigan nyamo, ika an inaarang nyamo na mga isinubol na aki ni Eva. Ika an pinag-aaghan nyamo na mga pinagbabakho asin nananangis digdi sa dagang pinanangisan. Kaya ngani, parasurog nyamo, lilinya kami kan mga mata mong maheherakon. Asin pagkatapos kaining pagsubol samuya, ipakita mo samo an saimong mahal na aking si Jesus. O maheherakon, o maunggayon, o mamison na Birhen Maria. Ipamibi mo kami, Santa Ina nin Dios. Tanganing papagkanigoon na magkamit ng mga panuga ni Cristo. O Dios, an saimong bugtong na Aki, huli kan saimong pagkanitawo, pagkagadan asin pagkabuhay liwat, binalukat para samo na an balos na iyong buhay na daing kasagkoran. Nangangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa paghurup-hurop nyamo kan mga misteryo nin kamahal-mahal rosaryo nin mamurawayon na Birhen Maria, masunod logod nyamo an saindang mga katukdoan, asin makamtan nyamo an saindang kapanugaan. Huli man sana ki Jesu-Cristong Kagurangnan nyamo. Amen. Nuestra Señora de Salvacion. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvacion. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvacion. Danay na ipamibi mo kami. Sa pangaran ni Dios Ama, Aki, Dios Espiritu Santo. Amen. Be every moment thine, be every moment thine. Matindog po kita gabos. Danay na nobena kay Nuestra Señora de Salvacion. Awiton po niyato ang Inang Mapag-ampon. Inang mapag-ampon, salbasyon, buhay pauswagon nin mga Bicolnon. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ilaw ka sa langit, ilaw ka sa daga, ilaw iyan buhay. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, andamon niyato an satong isip asin puso, giromdomon niyato na kita nasa atubang nin Dios, magpakumbaba huli ta kita parakasala, bilog na pagsarig sa pamibi ni Maria Santisima, Ina nin Dios, asin kan satuyang kaligtasan si Jesus. Hagadon ta an kapatawaran nin satong mga kasalan. Gabos. O Dios, na samuyang Ama, kami saimong linalang, kami saimong tinubos, huli kan dugo na pinabulos mo nin saimong Aki duman sa krus. Itinao mo samuya an ina nin saimong Aki, na mani-ina man nyamo, ina nin samuyang kaligtasan, huli kan gabos nyamong pagkakasala saimo, huli sa gabos nyamong paglapas kan saimong mga tugon, huli sa gabos nyamong pagkukulang sa samuyang kapwa, huli sa dai nyamo paghiling sa samong kapwa bilang tugang na dapat kamotan asin tabangan. Kami nagsusulsol asin naghoholaw na magbagong buhay, maglalakaw sa dalan nin saimong mga tugon. Ama nyamo sa langit, Amang maherakon, kaheraki kami asin patawada, huli ki Cristo na samong Kagurangnan. Amen. Bitoon nin langit, Birhen Maria, sa nagsasakit, rangay ka, an ating kalag, di malagalag, bilog na buhay sa pagsakay. Hinanyugaman an inagrangay nin samong puso, sagkod pa man. Hinanyugaman an inagrangay nin samong puso, sagkod pa man. Ika an ilaw na maliwanag sa kadikloman nin kasalan. Simong ilawan samuyang dalan, nganing makamtan kalangitan. Hinanyugaman an inagrangay nin samong puso, sagkod pa man. Hinanyugaman an inagrangay sagkod pa man. Maluhod po. Pamibi sa nobena. Giromdoma, o maugayon na Birhen Maria, na dai pa nadangog sagkod na pinagsabi-sabing binayaan mo an siisay man na dumolok sa saimong pag-ampon. Nag-aarang kan saimong ugay asin naghahagad kan saimong tabang. Sa pagsarig na ini, minapaalaw kami saimo, O Birhen nin mga birhenes asin ina nyamo. Sa saimo kami minadolok, sa atubang mo kami minaluhod, pinagbabako kan gabat nin samong mga kasalan, hare pagsikwalaan samong mga pagngayo-ngayo, at tangani huli kan saimong pagkamaugayon, hinanyuga asin pangatamana. Amen. Birhen inang mapag-ampon, ika an ina nin saimong paratubos. Nagtabang ka sa pagtubos samo kan tinubod mo an bareta kan anghel, asin dinolot mo an saimong Aki duman sa alitoktok kan Kalbaryo para sa samuyang kaligtasan. Kami iyo iyan an lalaki na kinakabit kan tuo mong kamot, asin saimong iniligtas sa mga pag-alaman asin kasakitan. Ilinigtas mo kami sa kaoripnan nin kaiwal na iyo an demonyo na an payo rinuronot kan saimong bitis. O Birhen inang mapag-ampon, an debotos mo sorogon sa mga sakit agawon. Birhen de Salvacion, Birhen inang mapag-ampon, pakusoga an samong pagtubod, pagtubod saimo asin ki Cristo na saimong Aki, asin sinugo nin Dios na nagtios sa pagtubos samuya. Pasariga an samong paglaom, paglaom saimo asin ki Cristo na saimong Aki, huli kan samong kaluyahan, paglaom na sa tabang mo makamtan mi an buhay na daing kasagkoran. Palaada an samong pagkamoot, pagkamoot saimo asin ki Cristo na saimong Aki asin samuyang Dios, pagkamoot saimo asin samong kapwa, kami gabos saimong mga aki, lugod kami magkaminuroot-mootan asin magpatinarabang-tabangan, siring sa tunay na magturugang. Magdanay lugod kami sa buhay nin pagtubod, paglaom asin pagkamoot nin huli ta siring kaini an saimong buhay kan yaon ka pa digdi sa daga. Boot nyamong makaarog saimo sa buhay na banal asin harani sa Dios, buhay nin pamibi asin pakisumaro saimo. Sa kaibahan mo, makatabang kami sa kapwa na nagkakaipo, mahiling mi asin mapaglingkodan si Cristo na saimong Aki, sa mga nagugutom asin napapaha, sa mga daing harong asin naghehelang, sa mga dukha asin nagtitios. O Birhen inang mapag-ampon, an debotos mo sorogon sa mga sakit agawon. Mga kahalagadan sa Birhen de Salvacion, an simbag kan gabos, an debotos mo sorogon sa mga sakit agawon. An debotos mo sorogon sa mga sakit agawon. Birhen inang mapag-ampon, mga aki mo agawon, ilaw mo an linalaom, sa sakit saimong agawon. An debotos mo sorogon sa mga sakit agawon. Bilog na banwaan nin Dios, an mga Cristiano gabos, magsarig sa mahamison, mabagsikon mong ngaran. An debotos mo sorogon sa mga sakit agawon. An Santo Papa sa Roma, an obispo, mga padi, soroga asin sangkobi kan saimong pangataman. An debotos mo sorogon sa mga sakit agawon. Mga lideres nin banwaan, tabangi na hingowaon an karahayan nin kagabsan, dalan nin katanosan. An debotos mo sorogon sa mga sakit agawon. Tawe nin katoninongan asin pagkaminootan an gabos na katawohan sa bilog na kinaban. An debotos mo sorogon sa mga sakit agawon. Sa gabos na naghehelang, an saimong ugay warasan, hawak ninda maomayan, kalag ninda malinigan. An debotos mo sorogon sa mga sakit agawon. An gabos na paraoma na nasa pag-aagagha, tabangi makaginhawa, kauswagan mapasainda. An debotos mo sorogon sa mga sakit agawon. An mga parasakay kun yaon sa kahandalan, umapod sa imong ngaran, kaligtasan makamtan. An debotos mo sorogon sa mga sakit agawon. An gabos na napapaha nin dahil sa katanosan, sa paglaom pasariga, sa pag-alaman agawa. an debotos mo sorogon sa mga sakit agawon. Kaming mga makasalan, iligtas sa karatan, darhon sa kabanalan sagkod sa kamurawayan. An debotos mo sorogon sa mga sakit agawon. Antipona. Santa Maria, tabangi an mga makaherak-herak, suruga an mga maluya, rangaha an mga nagtatangis, pamibian an banwaan, ampona an kapadean, dangoga an mga babaeng deboto saimo, asin sa imong tabang mamatian kan gabos na nag-aarang saimo. Tugote akong makapag-omaw saimo, Birhen de Salvacion. Tawan sako an bagsik laban sa samong kaiwal. Mamibi kita. Kagurangnan, warasan sa saimong mga sorogoon an danay na karahayan sa hawak asin sa kalag, sa tabang ni Maria, Birhen de Salvacion, Ina ni Cristo, Ina nin Dios. Makaligtas man logod kami sa kasakitan ngunyan na panahon, asin makamtan mi an kaogma na daing kasagkoran, huli ki Cristo na samong Kagurangnan. Amen. Pagdusay. Birhen inang mapag-ampon, Ina nin Dios, pinangidam daing kasalan, katabang sa pagtubos kan kinaban, 1250 taon na ika uya samuya. Kami nagpapasalamat sa dai mabilang na mga milagro para sa karahayan nin samong kalag na iwinaras mo samo. Poon ika apodon asin arangon mi sa ngaran na Birhen de Salvacion. Idinudusay mi saimo an bilog ming buhay. Sadiri mo kami, boot ming magdanay na sadiri mo sagkod pa man. Pano ka nin grasya asin kagayonan. Ika an panalmingan nin samong mga pamilya. Halea sa samuyang banwaan an mga maraot na gibo nin demonyo, asin giboha an samong runa na paraiso nin kabanalan na Cristiano. Sa irarom kan saimong pag-ampon, boot ming magdanay sa samong mga harong an pagkaminootan nin mga mag-agom, an edukasyon Cristiana kan mga aki, an espiritu nin pamibi asin gibong herak sa kapwa. Kami gabos danay na dumolok saimo asin nangangako na haleon mi an anoman na laban sa togon nin Dios, orog na sa laog nin matrimonyo Cristiano. Suruga asin ampona an mga pamayo kan simbahan, asin an mga namamahala kan banwaan. Likayan sa kasalan asin karatan an gabos nyamong katood asin mga pinagkakaotangan nin boot. Sangkobi kan saimong manto an samong mabanwaan, asin papagdanaya sa katanosan asin katoninongan. Bendisyoni an samong mga sugaring, an samong kabulodan asin kabasan, an samong mga tinanom na ginikanan nin samong kabuhayan. Sa bagsik nin saimong tabang, pamibi asin pagturog, magdanay man logod kami sa pagkamoot asin paglingkod saimo para sa kamurawayan nin Ama na kaiba nin Aki asin nin Espiritu Santo, na nabubuhay asin naghahade, sarong Dios sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Mga pag-omaw. Pag-omawon an Dios. Pag-omawon an Dios. Pag-omawon an saiyang mahal na ngaran. Pag-omawon an saiyang mahal na ngaran. Pag-omawon si Jesu-Cristo, Dios na totoo asin tawong totoo. Pag-omawon si Jesu-Cristo, Dios na totoo asin tawong totoo. Pag-omawon an ngaran ni Jesus. Pag-omawon an ngaran ni Jesus. Pag-omawon an saiyang kabanal-banaling puso. Pag-omawon an saiyang kabanal-banaling puso. Pag-omawon an saiyang kamahal-mahaling dugo. Pag-omawon an saiyang kamahal-mahaling dugo. Pag-omawon si Jesus sa Santisimo Sakramento sa altar. Pag-omawon si Jesus sa Santisimo Sakramento sa altar. Pag-omawon an Espiritu Santo, banal na pararanga. Pag-omawon an Espiritu Santo, banal na pararanga. Pag-omawon an mahal na ina nin Dios, si Maria Santisima. Pag-omawon an mahal na ina nin Dios, si Maria Santisima. Pag-omawon an banal asin malinigon na pangidam saiya. Pag-omawon an banal asin malinigon na pangidam saiya. Pag-omawon an mamurawayon na pagsakatan saiya sa langit. Pag-omawon an mamurawayon na pagsakatan saiya sa langit. Pag-omawon an ngaran ni Maria, Birhen asin Ina. Pag-omawon an ngaran ni Maria, Birhen asin Ina. Pag-omawon si San Jose, saiyang mabinion na esposo. Pag-omawon si San Jose, saiyang mabinion na esposo. Pag-omawon an Dios sa saiyang mga angheles asin santos. Pag-omawon an Dios sa saiyang mga angheles asin santos. Matindog po an gabos. An saimong kagayonan inoomaw mi ngunyan, sa altar mo dinudulot, burak nyamong mahamot, sa dukha an samong dulot, rosas nin pagkamoot. O Maria, O Maria, kami mo bendisyonan. O Maria, O Maria, kami mo bendisyonan. Siring na kami may burak na saimo dinudulot, sa kapwa an samong dulot, rosas nin pagkamoot. O Maria, O Maria, kami mo bendisyonan. O Maria, O Maria, kami mo bendisyonan. Dios marhay na aga sa saindo gabos, mga tugang. Ngunyan satuyang sineselebrar an kapyestahan kan dedikasyon kan Basilica sa Laterano. Kasabay kan satuyang mga personal na kahagadan, idolot niyato an mga intensyon sa misa ngunyan. Pasasalamat dinodolot ni Gloria Tan, DPWH Albay Third District Engineering Office, Romeo and Nancy Doloiras and Children, Nico Andre Doloiras, Marilyn Diaz and family, Angelina Colansa, petition mass for nursing board exam of Tricia Regine Bermilio and Rosel Ann Salazar, Maria Alison Borlasa, Jude Carey, Emmanuel Nebran, asin board exam petition, special intention for board exam, dinodolot ni Jennifer Humawan. Special na intensyon dinodolot ni Mrs. Peck Tagle, Maria PB, Syra Angela Doloiras, Mary Angeli Doloiras. Asin para sa kapahingaloan kan mga kalag ni Ruperto Senior, Antonio Vicenta Raul, Herminia, Salvacion asin Martin. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesu-Cristong Kagurangnan ta, an pagkamoot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo mapasaindo gabos. Asin sa saimong espiritu. Mga tugang, akoon ta an satong mga kasalan tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaomay kan mga nagsusolsol, Kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Cristo, maherak ka. Cristo, maherak ka. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama sa pagsurog samo, Kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Maherak man logod sato an Dios na Makakamhan, asin pakapatawada an satong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Dios sa kaitaasan, asin sa daga katoninongan, sa mga tawong marahay an boot. Inoomaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kan dakula mong kamurawayan. Kagurangnan na Dios, Hadeng langitnon, Dios Amang Makakamhan, Kagurangnan Aking bugtong Jesu-Cristo, Kagurangnan na Dios, Kordero kan Dios, Aki kan Ama, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, akoa an samong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ta ika sana an banal, ika sana an Kagurangnan, ika sana an orog kahalangkaw, Jesu-Cristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Dios Ama. Amen. Mamibi kita. O Dios na nag-aandam hale sa mga buhay asin piniling gapo kan danay na eerokan kan saimong kadakulaan, padakula sa saimong simbahan an espiritu nin grasya na saimong tinao, tanganing danay na mag-uswag an banwaan na maimbod saimo sa pagtukdok kan langitnon na Jerusalem. Huli ki Jesu-Cristong Kagurangnan nyamo, saimong Aki, na kaiba mong nabubuhay asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po an gabos sa paghinanyog kan mga babasahon. Enot na babasahon, pagbasa sa libro ni Propeta Ezekiel. Ipinag-iba ako kan lalaki sa trangkahan na atubang sa sirangan. Dangan nahiling kong nagdadangadang hale sa sirangan an kamurawayan kan Dios nin Israel. An tingog nin Dios nakakaarog sa hagubohob kan dagat, asin an daga nagliliwanag huli kan saiyang kamurawayan. An kamurawayan nin Kagurangnan nag-agi sa trangkahan sa sirangan, dangan naglaog sa templo. Initaas ako kan Espiritu nin Kagurangnan, dangan dinara an patyong nasa laog. Sain nahiling ko na pano an templo kan kamurawayan nin Kagurangnan. Nagtindog sa kataid ko an lalaki, dangan nadangog kong nagtaram sako an Kagurangnan hale sa templo. Aki nin tawo, uya digdi sa kaibahan kan banwaan nin Israel, asin paghahadean ko sinda sagkod pa man. An sakong banal na ngaran dai nanggad didigtaan kan mga Israelita asin kan saindang mga hade, sa paagi nin pagsamba sa ibang dios-dios o sa paglubong kan mga bangkay kan saindang mga hade sa lugar na ini. Tataramon kan Kagurangnan. Magayon an saimong erokan, o Kagurangnan nin mga hukbo. Magayon an saimong erokan, o Kagurangnan nin mga hukbo. An sakong kalag napupungaw asin naghihidaw sa mga patyo nin Kagurangnan. An sakong puso asin hawak nag-aawit sa kaogmahan sa Dios na buhay. Magayon an saimong erokan. Magayon an saimong erokan, o Kagurangnan nin mga hukbo. Maski an rignos nakakakua nin harong, asin an baling sayawan nakakakua nin sadiring salagan para sa saiyang mga siwo, diyan sa harani kan saimong mga altar, o Kagurangnan nin mga hukbo, sakong Hade asin sakong Dios. Magayon an saimong eerokan, O Kagurangnan nin mga hukbo. Paladan an mga nag-eerok sa saimong harong, danay na inaawit ninda an saimong kaomawan. Paladan sinda na an kusog yaon saimo, na nasa puso an mga dalan pasiring sa Sion. Magayon an saimong eerokan, O Kagurangnan nin mga hukbo. An Kagurangnan iyo an samong parasurog asin mamurawayon na Hade. Binebendisyonan niya kami nin karahayan asin onra, karahayan dai niya isasayuma sa mga magigibo nin matanos. Magayon an saimong eerokan, O Kagurangnan nin mga hukbo. Ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Kaya kamong mga pagano, bako nang mga dayuhan o mga nakikihimanwa, kundi mga kapwa syudadano kaiba kan mga banal, asin kaayon kan pamilya nin Dios. Kamo man pinatindog sa pundasyon na ibinugtak kan mga apostol saka kan mga propeta, na an gapong patugmadan iyo si Cristo Jesus mismo. Huli kaiyan, nagkakasurugpon an gabos na kabtang kan edipisyo asin nagiging sarong banal na templo nin Kagurangnan. Huli man kan saindong pakisumaro ki Cristo, kaiba man kamo nindang naging kabtang kan erokan nin Dios sa saiyang Espiritu. Tataramon kan Kagurangnan. Salamat sa Dios. Matindog po an gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. An Kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Pagbasa kan Banal na Ebanghelyo sosog ki San Juan. Kamurawayan saimo, Kagurangnan. Madali na an pyesta nin Paskwa, kaya nagduman si Jesus sa Jerusalem. Duman sa templo, naabotan niya an mga parapabakal nin baka, mga karnero, saka mga salampati, sagkod na an mga pararibay nin kwarta. Kaya naggibo siya nin panghampak na pisi asin inalaw niya paluwas sa templo an gabos sagkod an mga karnero saka mga baka. Pinabaralintok niya an lamesa kan mga pararibay nin kwarta asin winaragas an saindang mga kwarta. Sinabihan niya an mga paratinda nin mga salampati, "Halea nindo iyan digdi. Dai nindo paggibohon na saodan an harong kan Ama ko." Naromdoman kan mga disipulo niya an nasasabi sa kasuratan, "O Dios, an pagmakulog ko sa saimong harong naglalaad siring sa kalayo." Huli kan ginibo niyang ini, hinapot siya kan mga Judio, "Ano an tanda na ikakapahiling mo samo na may kapangyarihan ka sa paggibo kaini?" Nagsimbag si Jesus, "Gabaa nindo an templong ini, asin papatindogon ko liwat sa laog nin tolong aldaw." Nagtaram an mga Judio, "46 na taon na itinugdok ining templo, asin tolong aldaw mo sanang papatindogon liwat?" Alagad an templong boot sabihon ni Jesus, iyo an sadiri niyang hawak. Kaya kan buhayon siya liwat, naromdoman kan saiyang mga disipulo na nagsabi siya kaini, kaya nagtubod sinda sa kasuratan saka sa mga sinabi sainda ni Jesus. Marahay na Bareta kan Kagurangnan. Pag-omaw saimo, Cristo. Matukaw po an gabos. Sa liwat, mga tugang, Dios marhay na aga sa saindo gabos. Ngunyan satuyang sineselebrar an dedikasyon o pagdusay kan Basilica ni San Juan Laterano. Sosog, mga tugang, sa istorya asin tradisyon, an simbahan na ini o ining basilika na ini kinokonsiderar na pinakalumang simbahan sa Roma. Kaya, mga tugang, ini inaapod na San Juan Laterano, nin huli ta an daga na pinagtugdokan kaining simbahan o basilika, pagsadiri kan pamilya Laterani. Asin an mga patron kan simbahan na ini, iyo si San Juan Bautista asin si San Juan Ebanhelista. Kaya an apod sa simbahan na ini Basilica ni San Juan Lateran. Ini an minasirbing katedral kan Santo Papa. Kaya, kun siring na an katedral kan satong diosesis, iyo an Katedral ni San Gregorio Magno, asin kinokonsiderar iyo na iyo an ina kan gabos na simbahan sa satuyang diosesis, an Basilica ni San Juan de Lateran, nin huli ta iyo iyan an katedral kan Santo Papa, siya kinokonsiderar na ina kan gabos na simbahan, bako sana duman sa Roma, kundi sa bilog na kinaban. Mga tugang, sa satuyang ebanghelyo ngunyan, igwang dakulang koneksyon sa satuyang selebrasyon. Iyo an satuyang pagtaong omaw sa harong kan Kagurangnan. Nadangog niyato kun papano nadagit si Jesus sa mga nagpapabakal nin salampati, karnero, baka, siring man sa mga nagpaparibay nin kwarta. Mga tugang, kaitong panahon, an simbahan o templo duman dinodolot an mga atang. Asin an atang depende Pwedeng salampati, pwedeng karnero, pwedeng baka. Gayod, sa mga tawo kaito, mga hugakon na. Habo nang magbitbit nin mga baka, salampati, o karnero. Kaya pinag-aprobitsaran man kaini kan mga nagninegosyo. Asin duman sa palibot kan templo, yaraon ining mga parapabakal na ini. An presensya kan mga pararibay nin kwarta, importante man. Nin huli ta sa mga ibang tawo na hale sa ibang lugar na iba an saindang denominasyon na kwartang dara, tanganing makabakal kan idodolot na atang, kaipuhan mong magduman sa money changer bago ka makabakal kan mga hayop na saimong idodolot. Kaya, kumbaga, dahil sa kadakulan kan mga presensya kaining mga paratinda asin pararibay nin kwarta. An templo o an simbahan, garo na baga saodan. Maribok. Nagpapaorombasan gayod sa mga parapabakal nin salampati asin karnero. Digdi baga sato, iyo man. Malaog pa sana an mga parasimba, guurumbasan an mga paratinda nin kandila. Pati paranobena. Kumbaga, minsan ngani mismo digdi sa laog kan simbahan, sa palibot, may mga nagtitinda. Kaya ngani baga, padiit-diit na pigsasaway na kung pwede, dai man pigbabawalan na magtinda, kundi sa luwas sana. Ta minsan, may nahiling ako, habang nagmimisa, bako man ako ang nagmimisa, naglibot ako. So, ibang nagsisimba, pigaparatangro nin kandila. Kaya naiistorbo sa mga nagsisimba. Kun siring kuta na kaan, pag nagpupuon na an misa, dai na magparatangro. Halaton na sana makatapos an misa, saka tabi magpabakal. Kaya minsan, mga tugang, makamondo na siring kaini an satuyang atitud. Minsan, pag may nag-aabot na midbid na tawo na nagtatao, maski may nagmimisa digdi, ngan daralaganan kan mga taga digdi. Yaon na ngaya si Mister ano. Urumbasan ang pagdaralagan, maski may nagmimisa digdi sa inutan. Iyo man gayod ini, mga tugang, ang namatean kan Kagurangnan. Nin huli ta an saiyang, o an harong kan saiyang ama dai na iginalang. An presensya kan mga paratinda kaitong panahon, itong pararibay nin kwarta, nagkakausa nin ribok. Kaya ang nangyayari kaito, iyo na an pagsamba sa templo mayo na nin paggalang. Sa paglingkod sa Dios, mayo nang respeto. An nangyayari sa laog kan templo, saro na sanang seremonya. Mga tugang, satong paghurup-hurupan an sinabi sa Ebanghelyo, na, "O Dios, an pagmakulog ko para sa saimong harong naglalaad siring sa kalayo." Kaya magayon, mga tugang, na hapoton niyato an satuyang mga sadiri. Paano niyato iginagalang an harong kan mahal na Dios? May pagmakulog pa daw kita sa saiyang harong? Ta minsan an simbahan ginigibo na sanang tambayan. Minsan nagiging lugar pa ini para mag-istoryahan. May mga nagsisimba na may mga darang pagkaon, tapos makaon sa laog, tapos an pinagkaonan iwawalat pa bilang basura. Ano an satuyang atitud pag yaon kita sa laog kan simbahan? Nagiging conscious daw kita asin aktibong minapartisipar sa liturhiya? O baka mga miron sana kita pag naglaog sa simbahan, na minsan paghona niyato, gari kita yaon sa satuyang sadiring sala. May mga nagsisimba na nakaunat an mga kamot. Tapos nakataas pa an mga bitis. Pag may gadan, may mga nagsisimbang mga buyong. Ano an satuyang paghiro-hiro asin bado pag yaon kita sa laog kan simbahan? Kan nakaaging mga aldaw, nagpaluwas an Cebu. So Basilica duman sa Cebu, Santo Niño, manunungod sa proper dress pag yaon sa simbahan. May mga nagkontra, may mga nag-uyon. Ta iyo man talaga dapat pag nasa laog ka kan simbahan. Maghingowa ka man na magbadong pangsimbahan. Minsan may nagsisirimbang nakapang-basketball na short. Sando. Ano an satuyang nagiging disposisyon kadaklan na beses? Minsan, garo an satuyang inaatenderan, saro na sanang seremonya, saro na sanang obligasyon na dapat gibohon. Mayo na nin pagkamoot asin pagmakulog. Mga tugang, sa pagselebrar niyato kan kapyestahan kan dedikasyon ni San Juan Lateran, lugod, papanibagohon niyato an satuyang marahay na disposisyon pag yaon kita sa simbahan. Kaipuhan na magi kitang handa asin magiging maninigo, bako sana sa pisikal. Orog nang gayo sa satuyang espiritual na pagkabuhay. Dapat pirmi kitang andam, malinig asin maninigo. Ta kita mga templo kan Espiritu Santo. Sinasadol kan mahal na Dios na dai niyato pagdigtaan an satuyang pagkatao bilang templo kan Dios. Huli kan satong mga kasalan, kan kapaabaw-abawan, pagkaara, asin pagkahulog sa mga bagay na materyal. Lugod, pirmi kitang andam, tanganing maging bilog, aktibo asin may buhay kitang magpartisipar sa satuyang pakisumaro sa mahal na Dios. Asin sa paagi lugod kaini, magkamit kita kan mga biyaya na saiyang itinatao sa sato. Mga tugang, sa pamibi niyato ngunyan, hagadon ta an balaog nin pagtubod para sa simbahan, sa bilog na kinaban asin man para sa sato. An satuyang simbag, Kagurangnan, hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga an samong pamibi. An Santo Papa, mga obispo asin kapadian, tanganing ikapasabot ninda sa gabos na tawo an pagtubod na si Cristo iyo an Aki nin Dios na napadigdi sa pagtubos sato, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga an samong pamibi. An gabos na namamayo sa manlaen-laen na banwaan, tanganing sinda man magtubod sa Dios Ama asin ki Jesu-Cristo na saiyang sinugo sa pagtubos sato, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga an samong pamibi. An mga dukha, mga naghehelang, nagtitios, tanganing sumarig sa pagtubod sa Dios na namomoot sainda, asin ki Cristo na nagtios, nagadan asin nabuhay liwat, ipamibi niyato. Kagurangnan, hinanyuga an samong pamibi. Kita gabos na uya sa misang ini, tanganing magpasalamat kan balaog nin pagtubod na inako ta sa mga misyonero sa haloy nang panahon, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga an samong pamibi. Ama nyamo sa langit, kami mga parakasala, dai mi inootob an saimong mga togon. Patawada kami asin pasariga an samuyang pagtubod asin paglaom saimo, huli ki Cristo samong Kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulot. Inoomaw ka, Kagurangnan, O Dios nin gabos na linalang, huli ta sa saimo pagkamatinao, nagako kami nin tinapay na idinudulot mi saimo, bunga kan daga asin kan gibo kan mga kamot nin mga tawo. Ini magiging para samo tinapay nin buhay, pag-omawon an Dios, pag-omawon an Dios, pag-omawon an Dios, sagkod pa man. Magpamibi kamo, mga tugang, tanganing an sako asin an saindong atang maako man logod kan Dios Amang Makakamhan. Akoon man logod nin Kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaomawan asin kamurawayan kan saiyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, akoa an atang na idinulot asin warasan sa mga naghahagad na magkamit digdi kan bagsik kan mga sakramento asin kan bunga nin mga panuga, huli ki Cristo samong Kagurangnan. Amen. An Kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Iitaas an mga puso. Itaas mi na sa Kagurangnan. Magpasalamat kita sa Kagurangnan, satuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen, magpasalamat kami saimo, Kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Cristo na samong Kagurangnan. Ta ikang matinao nagkanigong mag-erok sa harong nin pamibi, tanganing sa pagsurog kan saimong grasya nin mga nagdadanay na tabang, kami linubos mo man sana na magin templo kan Espiritu Santo na nagbabanaag sa liwanag kan maninigong buhay. Dangan sa danay na gibo, pinapabanal mo an simbahan, esposa ni Cristo, na nalaladawan sa mga nahihiling na edipisyo, tanganing an inang nag-oogma sa kadakul na kaakian mapamugtak sa saimong kamurawayan sa kalangitan. Kaya kaiba kan gabos na santos asin angheles, sarabay kaming nag-oomaw saimo, daing tapos na nagsasabi, "Banal, banal, banal an Kagurangnan, Dios nin mga hukbo. An langit asin daga pano kan saimong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan an minadigdi sa ngaran kan Kagurangnan. Hosana sa kaitaasan." Maluhod tabi an gabos. Kagurangnan, ika nanggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan saimong Espiritu tanganing para samo magin hawak asin dugo kan samong Kagurangnan na si Jesu-Cristo. Kan siya sa rogaring niyang boot pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkua siya nin tinapay asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa saiyang mga disipulos na an sabi, "Magako kamo gabos asin magkakan kaini, ta ini an sakuyang hawak na idodolot para saindo." Siring man pakapamanggi, pagkua niya man nin kalis asin giraray pagpasalamat saimo, tinao sa saiyang mga disipulos na an sabi, "Magako kamo gabos asin mag-inom kaini, ta ini an kalis kan sakuyang dugo kan bago asin danay na tipan na papabuloson para saindo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibohon nindo sa pagromdom sako." Misteryo kan pagtubod. Si Cristo nagadan, si Cristo nabuhay liwat, si Cristo mabalik giraray. Kaya kami na nagroromdom kan saiyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat nagdodolot saimo, Kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod saimo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Cristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma, Kagurangnan, an saimong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamoot, kaiba kan samong Santo Papa si Francisco, asin kan samong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man giromdoma sa saimong pagkaherak an samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan akoa sinda sa liwanag kan saimong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Dios, kaiba ni San Jose, saiyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaidto pa nakapagaya-gaya saimo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway saimo siring man huli sa Aki mong si Jesu-Cristo. Huli saiya, asin kaiba niya, asin sa saiya, saimo, Dios Amang Makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po an gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na togon asin pinatood kan diosnon na kaugalean, nangangahas kitang magsabi, Ama niamo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo. Magdatong an kahadean mo, mangyari an boot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw itao mo samuya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niamo an mga nagkakasala samuya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami, Kagurangnan, warasan sa mga aldaw niamo an katoninongan, tanganing kaming natabangan kan saimong pagkaherak, magin danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami naghahalat kan maogmang paglaom asin pagdatong kan samong Paraligtas na si Jesu-Cristo. Huli ta saimo an kahadean asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu-Cristong Kagurangnan, ika na nagsabi sa saimong mga apostoles, "Katoninongan iwinawalat ko saindo, an sakong katoninongan itinatao ko saindo." Hare paghilinga an samong mga kasalan, kundi an pagtubod kan saimong simbahan, asin papagkanigoan na siya mapatoninong asin magkaburunyog sosog sa saimong kabotan. Ika na nabubuhay asin naghahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katoninongan kan Kagurangnan danay na mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katoninongan. Peace be with you. Kordero kan Dios, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawe kami nin katoninongan. Maluhod po. Uya an Kordero kan Dios, uya an nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin an sakong kalag maoomayan. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Mamibi kita. O Dios na nagboot para samo na an langitnon na Jerusalem masilag sa daganon na tanda kan saimong simbahan, tugote, namimibi kami, na sa pakisumaro kaining sakramento, gibohon mo kaming templo kan saimong grasya. asin warasan na makalaog sa eerokan kan saimong kamurawayan, huli ki Cristo samong Kagurangnan. Amen. Mga santos kan Dios, madya kamo sa pagtabang saiya, mga angheles nin Kagurangnan, magsabat kamo sainda. An saindang kalag dara asin idolot nindo sa Kagurangnan. Ibahan lugod kamo ni Cristo na nag-apod saindo, ibahan kamo kan mga angheles sa kataed ni Abraham. Kagurangnan, mapasainda an kapahingaloan na daing kasagkoran sa bangraw kan saimong liwanag. An saindang kalag dara asin idolot nindo sa Kagurangnan. Responsoryo, "Aram ko na an sakuyang kagtubos buhay, asin sa huring aldaw ako mabubuhay liwat. Sa sakong hawak mahihiling ko an Dios na sakong kagtubos." Sa sakong hawak mahihiling ko an Dios na sakong kagtubos. Mahihiling ko siya, mahihiling kan sakong mga mata. Sa sakong hawak mahihiling ko an Dios na sakong kagtubos. Ini an paglaom na rinirimpos ko sa sakuyang puso. Sa sakong hawak mahihiling ko an Dios na sakong kagtubos. Kita gabos, aram ko na an sakuyang kagtubos buhay, asin sa huring aldaw ako mabubuhay liwat. Sa sakong hawak mahihiling ko an Dios na sakong kagtubos. Pag-arang, an simbag, Kagurangnan, ligtasan kami. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kan saimong pagkanitawo. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kan saimong pagkamundag. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kan pagbunyag saimo. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kan mga tinios mo sa krus. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kan saimong pagkagadan. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kan paglubong saimo. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kan saimong pagkabuhay liwat. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kan saimong pagsakat sa langit. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kan balaog kan Espiritu Santo. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kan saimong pagbalik giraray pano nin kamurawayan. Kagurangnan, ligtasan kami. Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Hevae, ad te suspiramus, gementes et plaintes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordias oculos ad nos converte, et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosae Virginis Matris Mariae corpus et animam ut dignum Filii tui habitaculum effici mereretur, Spiritu Sancto cooperante praeparasti, da ut cuius commemoratione laetamur Eius pia intercessione ab instantibus malis et a morte perpetua liberemur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maneat semper nobiscum. Amen. An Kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Sa tabang asin danay na intersesyon kan satuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo kan Dios na Makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katoninongan ni Cristo. Salamat sa Dios. Birhen Inang mapag-ampon, mga aki mo agawon, napalaw na sumirong, magdali tamong lilingyon. Ilaw mo an linalaom, sa sakit simong surugon, an debotos mo sorogon, sa mga sakit agawon.